¿Sufres de tensión muscular en la cara y cuello, dolores de cabeza inexplicables o sientes que tus dientes están sufriendo? Podría ser bruxismo. Soy Francesco Cammarano, experto en bruxismo, ese apretar o rechinar de dientes que a veces ni notamos. Y entiendo lo molesto que puede ser vivir con esa condición. Pero tengo buenas noticias. Ahora puedes acceder a mi experiencia y guía desde la comodidad de tu casa, sin importar distancias ni horas, a través de mis consultas online especializadas en bruxismo. Imagina poder recibir un diagnóstico adecuado o una segunda opinión tranquilizante. Hablar sobre el pronóstico de tu bruxismo. Obtener las indicaciones para seguir un plan de tratamiento adecuado si es necesario o resolver tus dudas de manera inmediata. La salud de tu sistema masticatorio es mi prioridad. Si estás listo para tomar el control del bruxismo, mi consulta online es tu mejor aliada. Pídela por un mensaje directo.